Nuummi kuufuuskuulissami oktuuparip ааllaqqaataaniit pisortangortussap suliffigiligassami silatinguanut apissippoq. Det er her, jeg skal arbejde. Alison Hansen-nip suliffeqangitsunut angerlarsimaffeqangitsunut allatigullu inuunerinnerulernissamut ikiortarialinnut nuummi kuufuuskuulissami ningiutut sullissisuussaaq. Det, jeg glæder mig allermest til, det er at give... Surirangnisannut qilanaarinерpaavara sullitassatsinнут neqeroorutisat isumagamarillugu amigaataasimassunik massakkut neqerooruteqarsinnaalernisarput sullitassakka ukiut arlallit sullittaqarnikuuakka уллуунерanilu sammisassaqartittinerit neqeroorutaasmangitsut massakkut periarfissaalissapput. Alison Hansen Zimbabweemi inungorpoq ukiulli qulikkalaallit nunaanni sulinikuulluni kumuuneqarfiksermersuumi inunnik isumaginnittoqarfimmi pisortatut massakkut atorfeqarpoq. Danmarkimi illoqarfinni Aarhusimi Københavnimi Aalborgimi luukuufuuskuuleqarpoq ullormut inuit 600 missaaniittut sullinneqartarput. Kuufuuskuulissamut illoq una industriivaayimittoq tissimparip ааllaqqaataani iserterfiissavaat init ilinniartitiviusussat sanavissatut atorneqartussat kantiinassaq piareersarneqassallutik atuarfissarlu atorluarneqarnissaa naatsorsuutineqarpoq. Der opererer vi med omkring 70-80 måske det flere. Naatsorsuutiqarput inuit 70 ama 80 ullormut nuummi kuufuuskuulissami atuisuunissaat. Inuiaqatigiinni inuttut ilungersunarnerpaamik inississimassut ingerlariaqqinnissaannut ulluunerani sammisassaqartitinikkut ilinniartitinikkut tapersersuinikkullu sullissisoqartassaaq imminut ikiorsinnaanerunnissamut ikiuisarnerit qitiutinneqarnerussallutik. Et tilbud, som kan give dem mulighed for at genopbygge... Inuunerisilernnissamut aqutissiusinissamut neqeroorutaassaaq isumaqarluinnarpungalu inuittamavimmik imminerminni ingerlariaqqinnissamminnut nukissaqarlutillu piginnaasaqartartut.